أشربت معنى دمي لساني، وأعربت في الحال بالألحان. ثم الصلاة مع السلام اللائق على النبي أفصح الخلائق، محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وقد فاعلم أنه لما اقتصر Ta' langkong, Tad. Kenapa? Izinna ka jeddhing, Tad. Ghi. Mat. Apa, Leng? Dimma kakè? Molèya, ma' ta' molèya kakè, yâ? Enjâ', Mat. Jhâ' la kabâlâ, la, jhâ' engko' buru dâri pondhuk. Duh, cumi. Eh, Cong. Aduh, iyâ, Tè. Ma' pas kora kemmè kakè, Cong, jhâ' kol-tokolla la abulu. Yâ arapa, Teng? Ètèbhâng ngampongnga kemmè ro masjid, Teng. Ta' rèng ngongongnga kemmè ro tebbhâ. Makè la kemmè tebbhâ, jhâ' pas kor tancellaghi alèng-jhelling ghâllu. Salaya' la kopobân pello pas kèng ghi' èpandi'i kemmè. Tetta' ro karo anongghu. Na'-kana' ngodâ satèya rè. Pas ta' paraddhu makè bâdâ jeddhing. Pas sokana kemmè ro bâtebbhâng, pola kèng ta' lasèng kato'an ngara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beuh, molè, Cong. Cong! Man! Arapa, Ka'? Arapa? Ana'na kakè la ètemmo molè dâri pondhuk, Rèng. Jhâ' bânnè molèyan rèya, ko' mè' la molè. Ta' tao. Ghâjâ bâlâ, ra. Molè, Na'. Arapa mè' molè, Na'? Ta' pernah engko', Bu. Makè rèng la andi' ana', pas kèng èngèddhân ta' la ngalè dârâna do'an. Jhâ' rèng èpamondhuk molè. Pas kèng romana malolo sè èkèngaè ngar. Mandhâr kèng ta' abâliyâ lagghu', Cong. Pan pepel tangang. Ngarè', Din? Iyâ, Par. Yâ, kopi ghâllu, rè. Iyâ, Par. Bu, Ma' bâu lasèng, Din. Mè' ta' lasèng, jhâ' ghi' bhuru kemmè endul mawi ana'na kakè rowa. Pagenna, Din. Iyâ, Par. Ngara ta' ngatèla' jhâ' engko' ngarè' rowa. La pas akemmè. Yâ adâ' ko' mandi bân kemmè endul mawi. Adhu, la ta' ro-karowan ongghu. Mè' ta' ètondhing bi' kakè, Din. Ma' lè ta' katomanè. Jhâ' jeddhing bâdâ pas akemmè ro bâ-tebbâ. Yâ apa, Par? Jhâ' la na'-kana' ngodâ, Par. La mon tang ana' kèng ta' sopan sakalè ka orèng, Din. La kowa jhâlân. Can ko' songghu la ambuwâ, polana kancana èpamondhuk, matinggal. Eh, matinggal mondhuk, yâ, Par? Èpamondhuk bi' Darman, Din. Ngara la ta' omos ka ghulina rowa. Arapa ana'na kakè sakalè mè' ta' ètoro'aghi, Par? Pamondhuk, pabhâreng bân matinggal. Adhu, ella, Din. Ta' bângal engko'. Mon pas Dulmawi apolong sapondhuk bân matinggal, ta' pas ngowasaè pondhuk. Halo, assalamualaikum, Ustad. Waalaikumsalam. Anu, Ustad, ta' langkong nya'-tanya'a. Na' poto kaulâ ghellâ' pagi palèman, Ustad. Anapa tèngghi? Pola pondhuk kèng libur. Bhunten ta' libur, Pak. Palèng bhunten panjhennengngan kèng kabur. Èngghi tèghâl, Tad, lagghu' bi' bulâ èaterraghin polè. Pangapora, Ustad, ghi. Èngghi, Pak. Ghi, pon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, molè, Mat? Iyâ, Dul. Bilâ molè, Mat, ta' kabhâr, Mat? Ghellâ' pagi. Oh, iyâ, mayu kalowar. Ta' èbâghi ko' bi' Eppa', Dul. Jhâ' sa'-kasa', Mat. Oi, mayu. Ayo. Lala. Kalowar adâ' emma. Jhâlânan. Yâ, toju' dinna', Cong. Kakè rè korang apa, Na'? Jhâ' rèng kakè bu lambâ' mon ta-mènta bi' engko' ètekkanè. Mè' pas kapan èpamondhuk kakè ru-buruwân enga' jiyâ. Abâjâwâb jhâ' pakro kèng nyokel. Pas kèng nyokel ta' la ngalè cèk-kocèk nongko' ka cobik rèya. Jâwâb. Ta' pernah engko', Pa'. Iyâ jhâ' kajâ, Cong. È dimma bâdâ orèng pernah èpondhuk? Sakabbhiyânna santrè sè bâdâ è pondhuk rowa padâ aghârâsa'aghi ta' pernah. Kèng è jhâ' kajâ. Pèkkèr bi' kakè, Cong. Kakè bi' engko' èsabâ' ka pondhuk rèya kèng ma'lè andi' pangataowan sè lowas. Mon kasempadhân rèya bi' kakè èsia-sia'aghi, sènga' kakè kasta, lho. Pola nyoba pondhuk laèn bhâi, Pa'. Pola pas pernah engko'. Huh! Alasan kakè jârèya. Sakabbhiyânna pondhuk rè dhidhikanna padâ, Cong. Pa' lè bâlit lao' rèya alif manjheng. Ta' kèra pondhuk sè laèn alif rèya aghentang. Pa' lè bâlit lao' ain rèya anganga, iyâ pondhuk sè laèn ta' kèra akèkkep. Bân polè, Cong, arapa kakè bi' engko' ma' èsabâ' ka bâlit lao'? Pondhuk bâlit lao' rèya aropa'aghi ghuru tolang, Cong. Ghuruna tang bângaseppo bân bângaseppona kakè. Abu pondhuk kona rowa, Na'. Sènga', la, engko' la ta' bâr-tabârna polè. Kakè lagghu' kodhu abâli. Kakè kor ghellem abâli, Cong, bân ghellem pernah è pondhuk. Mènta apa bhâi, Cong? Sakèng terrona engko' ngatèla' na' poto pernah è pondhuk. Iyâ, engko' abâliyâ, Pa'. Kor Dulmawi pamondhuk iyâ malè engko' bâdâ bhârângnga. Karo jiyâ, Cong. Iyâ, Pa'. Bhârâng apa toron, Cong? Arèya pondhuk Bâlât Lao'. Iyâ. Kèng cè' lommas. Mè' cabis ghâllu, Kèyaè. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kèyaè bâdâ, Ustad? Sobung parappa'na mèyos. Oh. Bâdâ kaparlowan ponapa? Terro massra'aghi na' poto, Ustad. Oh, èngghi. Saè lèngghi ka ruang pendaftaran dhimèn, sambil nunggu Kèyaè rabu sanèka. Saka'dinto ta' èngghi? Èngghi. Ngèrèng, Ustad. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kala la daftarraghi, Par, ana'na, Par. Apa? Bânnè kakè sè daftarraghi, Man. Ana'na sapa jiyâ? Yâ, tang ana'. Yâ, kala daftarraghi. Kakè dimma? Ko' ghi' ju'-toju' ngantosè Kèyaè rabu. Mè', Cong. Mè', Cong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjhennengngan? Èngghi. Èngghi. Bâdâ kaparlowan ponapa? Adaftarraghi na' poto. Oh. Nèka ngèssè'è formulir ghâllu. Adhu, ta' onèng nolès, Ustad. Yâ, Cong, ngèssè'è, Cong. È kanto bâdâ program ponapa, Ustad? È kanto bânnya' program, Bapak. Bâdâ tahfidz, Bulughul Maram, pencak silat, Imriti, Al-Ihtisab, tor jhughân bâdâ program belajar membatik. Oh. Sènga' paperna, Cong. Ajhâr pateppa'. È dinna' program lengkap. Ghâmpang, Pak. Kor kèrèmma pakerrep. Kèrèman kok tadâ', èngghi, Ustad. Iya.